ngèssè'è rohani dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, dân kaulâ sanget amolja'aghi tor jhughân hormadhi. Salèrana sè langkong molja Kyai Abdullah Syarqawi, sè diwakili sareng sè molja Al Ustadz Mahdub. Jhughân dân kaulâ sanget amolja'aghi tor hormadhi salèrana sè langkong molja Kyai Bukhari Muslim. Kyai Bukhari Muslim. Sè kalerressan, alhamdulillah, samangkèn ampon rabu, dân kaulâ sanget amolja'aghi tor jhughân ta'zimi. Alhamdulillah, kalabân kasokanèpon Ghustè Allah, dân kaulâ sareng panjhennengngan èkasokanè apolong akompol è kènto tempat, maksod tojjhuwân sadhâjâ niyat tasyakkur, nyokkorè paparèng nè'mat dhâri Ghustè Allah, sè ka'dimma ana' didik, ana' dân kaulâ sareng pottra-pottrèna panjhennengngan sadhâjâ ampon narèma èlmo dhâri pan-sanapan ghuru tugas sè dhâri pan-sanapan pesantren salama sataon, èsalamettè è sa'at samangkèn mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè barokah, mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè manfaat, khususnya dhâddhi panonjang, dhâddhi asbab hidayah dâ' Ghustè Allah, bâdâna tasyakkur bân ponapa nyamana alaksana'aghi ngaholèn bângaseppona morèd atau wali morèd, lembaga è ka'dinto mandhâr dhâddhi lembaga sè èkaridhoi bi' Ghustè Allah. Ollè sapata Rasulullah, dhâddhi pendidikan sè sukses, maju, zahir batin. Amin ya rabbal. Bân èlmo sè ampon lastarè sampèyaghi para ulama ghellâ' jhughân dhâddhi èlmo barokah manfaat. Amin ya rabbal. Pas du'aaghi polè ana' dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, pottra-pottrèna sè ampon asakola è ka'dinto, sè ampon ngajhi è ka'dinto, sè ampon mondhuk è ka'dinto, mandhâr moghâ sampè' dhâddhi penerus parjuwanganna Rasulillah. Nè'-binè'en dhâddhi penerus parjuwanganna Siti Fatimah. Amin ya rabbal. Dhâddhi orèng sè hafidhin, hafidhat, da'iyin, da'iyat, sholihin, sholihat. Amin ya rabbal alamin. Ta' lanjhâng kaulâ pamator, narè'è ghi. Èngghi, jhâ' rèng dhibi' ghellâ' nyarana bi' kaulâ kèng èano. Napa, padâ mon ceppet karo tat. Èngghi. Èpasingkat, malè sampèyan ta' bit-abit. Kan pangajiân kala kadâ', pangara iklan kala kadâ' bi' kaulâ. Pas perpisahan kala kadâ', tako' abit, kèyaè la rabu, dhâddhi pangajiân pakadâ'. Marè ngajhi sampèyan ta' ghi? Ghi kèng kènga'è ghânèka jhâ' ngajhi malolo. Ponapa èdhâbu kèyaè pas kènga'è. Mandhâr manfaata bân barokah. Kaulâ langsung mangkèn karna sebagai pangasuh kaulâ ka'dinto, tuan rumah, sanget mator sakalangkong sè partama. Dâ' sadhâjâ para kèyaè sareng asatid, para seppo, para tarètan, alhamdulillah, mè-samè rabu sadhâjâ dâ' ka'dinto. Padâ patang sombhâng du'a, jhughân panjhennengngan lang-nyellang bâkto è po'-compo'en. Anèka hadir dâ' tempat, tapè bânnya'an sè ta' hadir ngara wali morèd nèka. Kèng bâdâ Malaysia, mandhâr salametta. Ta' èngghi. Mandhâr ollè dhunnya sè bânnya', sè halal, sè èkaridhoi bi' Allah, manfaat ka abâ' dhibi', manfaat ka binèna, manfaat ka na' potona, è dhunnya sampè' akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Kaulâ mator sakalangkong sè bânnya' dâ' li-wali morèd panèka. Èstona imtihan nèka tasakkuran èlmo, bânnè kalakowan kaulâ, tapè lakona sampèyan. Dhâddhi, sè ponapa sè èmassa' neng ka'anjâ, adâ' dhi' kaulâ sakalè. Dhin wali morèd kabbhi. Jhuko'na dhin wali morèd, bherrâssa dhin wali morèd, kajuna dhin wali morèd kabbhi. Dhâddhi, bi' kaulâ kowa malemma. Dhâ'âr, kaulâ ghun ka'anjâ sè amassa'aghi, coma dhin sampèyan kabbhi. Kaulâ ngampong neng ka'anjâ. Sakalangkong, èngghi? Èngghi, parida sampèyan niyat nyalameddhi èlmona pottrana. Tèmbhâng ngatorè bâng-sèbâng, nangghâ' pangajiân bâng-sèbâng, kan jhân bânnya' abi'na. Polana pahengan Salè bânnè. Salè pas nyalameddhi nangghâ' pangajiân, ta' cokop 600.000. Palèng makè 6 juta la. Adhu, korang. Lah, èngghi. Tinggal long-papolong 600 mendhâng, 500 mendhâng, bahkan ta' abi' nèka. Nèka tandhâna jhâ' lakar kompak èkaparlo, sapakat èkaparlo. Lha, mon la bâdâ nga' nèka pas dhâmmang ka wali morèd. Mandhâr ikhlas kabbhi. Mandhâr ta' rajâ'â gurung-gunga. Yâ enjâ' jhâ' rèng bânnya'. Sakadhâng, jhâ' sombongan ghun saanu, paèbâca. Dhâr ta' gurung-gunga, mandhâr ikhlasa. Karna nyalbâtè èlmona pottrana ghi, tinggal makè sederhana, salameddhân imtihan èkaènto, tasakkuran mandhâr rajâ'â mongghu Allah barokana. Amin ya rabbal. La ghulâ sanget mator sakalangkong polè ka tan-tarètan, ka tatangghâ sè akorban molaè du malem nèka kanja, nè'-binè'an bi-lebbi. Adâ' kèng amantowa kanja ghulâ, ayak-kayak saarè. Enjâ' apa kalako dinna' bi' pas takerrap mè' bidiyâng kènè' èko bi' ghulâ. Pangoca' Bu Nyai, ta' mon kè'-lakè' nyaman neng-enneng èko. Mon nè'-binè' taker rojâng, Bu Subaida taker peltang agak. Dan alhamdulillah, massa ongghu. Karna kompak sabhârângnga satangghâ'ân bâdâ kanja kabbhi. Sakalangkong mandhâr barokah, ghi. Sè nomer duwâ', mator sakalangkong, kat-singkat, Ustad sè molang ka pottra panjhennengngan. Molaè taon, awal taon sampè' akhir taon mangkèn. Nèka ta' sakonè' pangorbananna. Alhamdulillah, èdidik pottrana sadhâjâ, ghulâ ngèdingngaghi, èparèngè das-cerdas kasa'an, kasa'an. Tapè dhâbuna Tad Nuruddin sè bâri', jhâ' ambuwâghi polana ngennèng juara bintang, polana ngennèng nomer, jhâ' bangga sampèyan. "Wuh, tang ana' ngennèngan." Oh, jhâ' bangga, jhâ' bangga. Anapa? Mè' jhâ' bangga, jhâ' pas cè' bhungana, pas sossa sampèyan. Mon pottrana ngennèng bintang pelajar, ngennèng teladan, ngennèng kellas, anapa? Nomer sèttong, jhâ' pas bangga, jhâ' pas bhunga. Dâ' remma, pas sossa. Anapa? Polana ngennèng nomer nèka ta' menjamin èlmo nèka barokah, ta' menjamin èlmo manfaat. Sakadhâng makè ngennèng nomer sèttong, juara satu, bi' teladan, abâdhi rè'-marè'na karo èlang èlmona, tarètan. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi kasossa sampèyan, mon pottrana ngennèng, pacè' bânnya'an sossana ka Allah, tako' èlmona ta' barokah, ta' manfaat. Mon pas bhunga, dhu, adâ' mon laènna, ta' pas sombong, la tidak sombong ècabut bi' Allah barokah, naudzubillah. Nèka dhâbuna kèyaè ghulâ. Dhâddhi mon ana'na ngennèng juara, jhâ' pas bhunga, pas sossa. Lha, sè parlo lebbi sossa polè sè ta' ngennèng sakalè. Sè la ta' ngennèng. Heh? Èngghi napa èngghi? Èngghi sè la ta' ngennèng paghi' bhunga'a. Dâ' remma, jhân pasossa'an polè. Dhu, ella jhâ' sè ngennèng la sossa, dhi ta' ngennèng polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr pangorbanan Ustad ètarèma bi' Allah. Panjhennengngan, pottra-pottrè dâ' budi mandhâr sajân aktif. Guru tugas sè di pesantren mandhâr bi' Allah èpalebbiyâ aktif polè taon dâteng. Wali morèd samangat polè kaangghuy lebbi samangat masakola. Amin ya rabbal. Siap. Marèn nèka pon. Sakalangkongnga. Mangkèn karè ta' langkong, ta' langkong ka ustad, guru tugas, bân tan ustad sè bâdâ è kaèntowan. Tinggal mèkal-nakal maso'on. Jhâ' la kalongghu. Ta' èngghi, dhu mè' ngalènga, jhâ' rèng la ongghuwân. Kalangkong makè maso' rang-rangrang, èlmona sè pamaso' mandhâr barokah manfaata. Ustad èngghi kèya. Kèng ta' langkong saporana, kong-langkong ka guru tugas. Ghulâ salama sataon nèka la-kala ta' pernah ngèjhâbhi karowa. Èngghi dhâ'âri mon èdhâ'ârin biyasa. Kèng ta' èpamèwa neng kanto. Dhâddhi, ca'èpon sè ghellâ', guru tugas ka keluarga PJGT pengasuh andi' kasala'an, keluarga pengasuh sakeluarga ka guru tugas padâ andi' kasala'an. Mastè bân mastè ta' èngghi. Ustad ka wali morèd andi' kasala'an, wali morèd ka ustad andi' kasala'an. Mastè. Anapa polana manossa? Kennengnganna duwâ', loppa, lopot. Nèka manossa nèka. La mangkana kaulâ ka ghuru tugas salama sataon aladhinin è ka'dinto, manabi bâ' kacangkolangan keluarga besar è ka'dinto ta' langkong ta' nyo'ona sapora sè sobung bâtessa jhâ' jhung dusa'an. Marè ta' ghi? Kat-singkat sè terakhir. Paham, Bu, kaulâ nèka? Jhâ' bânnè apidato kaulâ nèka. Sè terakhir, lagghu' ngaterraghina. Lagghu' ustad nèka ya terakhir ka dâlemma. Acabisa. Dhâddhi wali morèd, sala wali morèd sakonè', Dhu pas bânnya' adaptar, ghulâ ta' ngèrèng, ghulâ ta' ngèrèng. Dâ' remma iku. Cèng pottrana marè bulâng sataon, tarètan, mon ghun mano' jhâ' toghuwi ghâllu, Allah bhâkal alindhungin padina ta' kèra èkakan mano' kor ngater ghi. Iyâ, toko absen kabbhi, ghulâ anu, ghulâ anu, abâ, sataon pottrana èolèk neng kajâ bi' ustad. Ponapa terima kasihna sampèyan ka ustad? Bâdâ terima kasihna bâdâ. Pola bân taona, bân arè aberri' roko'. Nah, bân bulân aberri' roko' iki. Duwi kan? Aberri' bân bulân 20.000. Iki. Sombhângan. Sombhângan sabulân 20, ding sampèyan kè'-lakè'en roko'en saarè. Dhâddhi sanèka ta' langkong saporana, ghi. Lagghu' pakompak, ghi. Torè pakompak, dhu, jhâ' adaptar ghulâ ta' anu. Torè pakompak, la pakompak lagghu' dhâ' nèka. Tadâ' polè sèsona ghulâ, pas pakompak torè. Ka Morlao kaadâ', ka Mekkasân. Ka dâlemma Ustad. Oh, leppaè pon. Sèra, Tad sèra? Ah, Tad Iqbal. Ka Ponjuk kaadâ', marè nèka pas dâ' bârâ' ka Konang, pas bâli bârâ', pas ka'jâ pas molè. Pas marè nèka. Nah, dinah bâgâ jhâu, kalako saarè tèmbhâng abâli polè. Ta' ghi? Siap ghi? Pakompak lagghu' ghi? Sènga' èabsèna lagghu' bi' ghuru, kapan sè ta' dâteng konè'na. Adhu, enten sè yâ-ghiyâ nèka. Kèlèkan sè saè la kompakè lagghu' dâ' nèka torè. Ghi, insyaallah ghi. Ghi. Yâ, mon motorra, motorra nyarè bâng-sèbâng. Bâgiyân kantowan sèra motorra, bâgiyân motorra dâ' nèka. Bâgiyân tèmor motorra sèra. Ghulâ nyarè dhibi' motor. Ghi sampèyan nyarè dhibi', èngghi mon bâdâ dâ' motorra, sè ta' motor, ghi hubungan kanja. Ghulâ nyarèyaghina, tapè jhâ' mangkèn motor nyalèdhi. Possa' sè pentèng la bâdâ orèngnga. Siap, ghi? Marè, pon. Anèka partama ghulâ sakalangkong ka sampèyan li-wali morèd, sakalangkong ka ustad, ta' langkong ka li-wali morèd, bân asatid, bân ghuru tugas. Lagghu' sè terakhir pas ngaterra mandhâr sadhârâ sadhâjâ, pas ngèrèng sadhâjâ kompak sadhâjâ, pas ajhâlân saarè marè, marè nèka pas maso' sakola'an è bulân Sabâl, insyaallah. Ta' ghi? Pon sanèka, korang bân langkongnga nyo'on pangapora, nyo'on ikhlas dhântè'aghi, ghi totop bân du'a marè nèka. Malè barokah manfaat èlmo ghellâ'. Akhiran, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.